na aldaw first Friday kan bulan kainut-inuting bulan kainut-inuting semana kan taol 2022. Kami po minapaabot na naman in pagrespetar sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kaining kaaldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. Señor Santo Cristo, tabi ngunyan Viva Señor Santo Cristo. Nagpasalamat lamang sa mahal na amang Santo Cristo. Udyan baga sa dapdap sa Mission Church. Maray na aga tabi sa gabos ng mga taga-dapdap. Happy birthday sa mga nagba-birthday ngunyan. Tingog kan banwa na po naglalaom na dumineretso sudakol na mga paraan tabay. Diyan sa Legazpi, Albay, Daraga. Sana po dahil ka mo nagharali tabi ha. Maski medyo udto na. Anayaong ka mo dyan maski dahil ka mo nagkaka-upload o nagkaka-text. Para mas magayon, paramdam daw lamang tabi. Asigurasyon na igwa maning natada na nagdadangog. Hali duman sa may bugon na populasyon na paradangog. Kaso bago, sana diniretso po nindo sagkod makitang alas 10:30. Maray naga sa manlain-lain na barangay digdi po sa Siyudad kan Legazpi, Albay District asin sa Daraga. At na po sa pig-abot kan sa tuya man na broadcast sa laog kan probinsya ng Albay, maging sa Siyudad kan Tabaco, buda dyan sa Premier Distrito. Nakasabay kitang pinagdadangog sa broadcast man kan sa Muyang FM station diyan sa Tabaco sa 106.9 WGB-FM. Ini po ang DZGB-AM. Good morning dyan sa Premier Distrito Kanalbay. Imaging dyan sa Tercer Distrito Kanalbay. Sagkod sa manlaylay na probinsyas kan Bicol. Sagkod sa pinagabot kan sa tuyang puwersa sa luwas kan Rehiyon 5. Sa mga nakalag-on man tabi sa broadcast me worldwide. DZGB News Online asin sa YouTube. Maray na agahali sa Pilipinas. Katuwang Tadyanan News Team and Mega Force Patrol. Pading Jim, Pading Jomar. Siyempre, sa sentro kan Legazpi kay Madam Beth Costa. Good morning Madam Beth dyan sa Costa Enterprises. Buda sa familia, mabuhay ka mo dyan tabi mga taga Costa Enterprises ha. Pwerte dyan tabi, igwa dyanin mga makukuha ka mong pangangaipo tabi. Yan ang mga tools, equipments, gamit sa indong mga harong, generator, mga manline-line po. May tansi, may floor mat. Ray na aga tabi dyan sa Costa Enterprises. Sir Ato Lim, good morning man tabi dyan sa Top Gas Petron Gasul. Ay naaga kay Eric Narubio, kababayan ta dyan sa ACES, Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Sa gabos na inabot kan sa tuyang puwersa. Katuwang si Pading Al, Pading Jomar, Pading Jim, si Ans. Oy, congratulations in advance kay Luwens na Barsena sa agaan sa iyang kasamiento. Sama ni Bella si Henry de Boymata. Technical control, the man from Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. O biyernes ko niyan ha, salamat sa Señor Santo Cristo. Compadre Nald Baldo. Sa newsroom sa Padagos na pag-antabay po kan mga pangyari sa lado nasyonal asin internasyonal isumada lokal. News Manager Mar Dela. Siyempre, sa Production Center yaon dyan si Angel na Mustasa. Sa IT si Arven Buda, si Richard. Sindanin kargado dyan sa samuyang broadcast sa internet. Ako man sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Diretso mo nakita kan mga istorya, kumpadreng Al, marhay na aga. Go ahead.
Hello. Salamat padi. Kung kan Desembre tarpulin ang uso ngunyan kalendaryo naman ang kadaklan na pigawaras kan mga kandidato digdi sa lokal digdi pa di sa Legazpi pagarayon na ang mga kalendaryo napig ka pa na narao sa mga buro barangay ang iba pagayon na klase ng kalendaryo pati retrato kompleto kan lineup. Mientras ang iba naman ki mga individual man na kalendaryong bigpagibo para mamidbidan ang mga kandidato di sa lokal. Ani ba naman iyo ang wallet size na nangani na sirbi ng polyetos pag mamidbid ninda sa nagaraning eleksyon. Ini ang sitwasyon kung sa dati kan sa Disyembre manunutan nagadakol na mga tarpaulin Merry Christmas pati billboard padarakulaan sa mga gilid ka na sinapo ang na magkameristuhan ang mga kandidato pagkatapos kan Merry Christmas kunya naman ikasamantalin nandaan paglaog ka na New Year, mga kalendaryo, asin ang sabi, may mga preparasyon na naman sa mga iba pang okasyon na pwedeng magarabot, arugan mga fiesta, pati na Valentine's Day, nakani na parte ini kansenda mga promosyon sa pagpamidbid para sa nagraning eleksyon. Yan pa rin ang informasyon, hali digdigay sa luwas, Alarmario, disigit. Thank you so much, kumpadring Al, sa Bungkaras kan storya dyan sa Luwas. Standby muna all units. We're trying to get in touch with Engineer Arlene Dayaw ng Mines and Geosciences Bureau. Siguro bako masyado interesante ang sa tuyo mga paradangog digdi sa Legazpi o kaya sa First District. Pero ini po, this concerns yung safety kan sa tuyang mga kababayan diyan po sa Piuduran, Albay. Sa kasuhapon, may pinag-report si kumpadreng Jimmy na sitwasyon diyan sa may panganiran gayud iyan kang Piuduran and duman sa may parteng Katburawan na pinagasabi na may bulod dyan na sige ang ragubnob. Pagkatapos, bulod, o kaya itong parang salog yata iyon dyan sa may Panganiran, Mount Panganiran yata iyon, nagkulor nin brown, salog, and parang nag-overflow duman sa mga rice fields diyan sa Piuduran sa may Panganiran. And in fact, yung mga rice fields na yon, dahil na tabi na paprocess, dahil na nauma, hindi na nasasaka kan mga paraoma niya to. Binalunbudan na nin mahibog makapal na labuy, kumbaga. And nagsakat duman sa tuktukan na bulod, yung chief kang MDRRMO Piuduran, si Sir Noel na Ordonya, kasabay sa mga miyembros kan Bureau of Fire and iba pang mga miyembros kan team, na-discover ninda kumpadring Nald, mga tugang, after 4 hours of hike upwards, parang may crater na may ngimot pa, buminagsak, hararum. Na luho, na igwang mga darakulang gapo sidang nahihiling duman, pagkatapos igwang nin para nagkukupsit na tubig. And ang report, mga miyembros kan Bureau of Fire yata, nag-rappel pababa, nagkuaning soil and rock samples, and gari ipapadara ini sa MGB, Mines and Geosciences Bureau, buda itatawan manin sample Fibolx. Kasuapon, nakaulay niya to si Sir Paul Alanis
yung resident volcanologist po kan Bicol, hinapot niya to kung iyan na Mount Panganiran ba yan dyan sa may Piduran, sa may Katburawan area, kung iyan inactive or dead volcano. Pero ang sabi niya, daiman nga dyanin, daiman kami sa lista ngayon na iyan klasipikadong bulkan. Pero ang pighadit kan mga residentes ta sustenido so parang rumbling sounds sag kuday na nga iso nag-trigger kayang pagsakat dumang paitaas kan mga team ni Sir Nordoña ni MDRRMO and na-discover nila ito na yung nga ito gari may dakulao na parang luho vent na yata na buminagsak and maray na ipaabot yan sa Mines and Geoscience Bureau para ma-impormaran ng publiko lalo na dyan sa 3rd District of Albay. Si Engineer Arlene Dayaw po ng MGB DNR. Engineer, maray na agad tabi, si Pio po kan DCGB. Hello, good morning din Sir Pio, at good morning din sa mga nagdadanog sa tuya niya sa DCGB. Opo, thanks for taking our call tabi, Engineer. Tibaan kon maputol, maridayal po ako. Engineer, I understand na ipaabot naman po ini sa Indo na query. Yan na bulod dyan sa may Katburawan ba yun o Panganiran na Piduran, over? So sa ngunyan po na daiman, nadangog bilang ito sa radio ka sa DCGB kay Jimmy last January 3 ba ito na aga? Opo, kasuhapon ata yun eh. Kasuhapon. Kay Henry Masay, parang last Monday. Tapos, pero actually, na-investigate na yan kang MGB, karang beses na po, kang last year, 2021 last year, tama, kang last year, 2021, igwa man kaya ninyo sa DCGB din ulit, ipig-interview si Director Molina. Opo. Kaya nagpadara si Director Molina ng tao na nag-investigate naman, duwang geologist. Tapos, na-found out na itong, ang report kaya, igwa da ang nag-flow na white water, parang white water na parang, sabi nga di Dagaro, una mo tinampo na pigipo. So, based on the investigation, itong reported pinda, bigsakat ito, ang pinakataas, so pinakaulo ka itong creek na ito, duman po nagtupag, actually nag-reactivate na lang sa dating landslide. So, nagtupag ulit sukulot, tapos nagrasay, nagdalagan for 1.2 kilometers in the form of debris flow hanggang sa nakaabot po duman sa may umahan, kataning na po kang Panganiran River. Opo. So, Piduran River, opo. So, base kang pagplat na ka itong nagibunin investigation, kang pigplat na sa extent kang bagong landslide, naaraman na ito palan, naghiro siya kang 2019, December 2, so Typhoon Tisoy bagang 2019. So, naghiro siya kang 2019, tapos namapa na ito ulit kang nag-conducting updating kang inventory kang landslides dyan kang 2020. So, ngunyan, kang pag-investigate, nahiling duman na ito pala na landslide, reactivation lang kang dati pang landslide na namapag na din kang 2012. So, gusto sabihin, haluyo na. Sige lang niyang abante, nagahiro pa siya from time to time. So, gusto sabihin po, sir, siguro so, nadadawin din ang rumbling sound sa good ko niyan. From time to time, nagtutupag pa ito na bigapot ng scarp. No? Kaya po pag pinatiris ang sarong lugar, nagkikrear po yan ng garo puna mo so depression, halangkawon sa palibot na bigapot na scarp. Tapos, sa tahaw, kababa siya. Tapos, madalagan to deposito pababa. Sa case po kang landslide na yan sa Panganiran River, diwa po yan ang magkataning na landslide. Nag-merge yan, tapos nagdalaga ng 1.2 kilometers. Kaya nga nakaabot duman sa may umahan na harani sa Panganiran River. Tapos nakulpo mo po ang nadistrosong mga kanyugan na pig-aragihan kang mga debris consisting of mud and rocks. Hali po duman sa taas. Yan, nagdadagog ako nin maray tabi, Ma'am Arlene, Engineer Arlene. Opo. So, can we fairly and safely conclude that it's a clear case of landslide? Over? Opo, oo. Specifically po, debris flow ang nangyari kay ito kang Typhoon Tisoy.
Kaya siya nakaabot sa kuduman sa Panganiran River. Tanag flow ko na mo baha na sa siya. Pero actually mud and rocks ang nagdalagan pababa. Iyan, oho, na siyempre, rinasay sudaga, bago magrasay, Iyo iyo ang so perming nadadangog, so consistent, perming nadadangog na ngurob-ngurob, hurog-hudog, ta, nagrarasay oo. sudaga, Opo. then, inabot, mga 1.5 kilometers so winagasan, 1.5, pati sa mga kabasan tabi, Engineer Arlene. Iyo po, natabunan po itong kabasan duman. So Ay, umahan, iyo. so tanumaning paroy. Opo. So, duwa na, and coming from you, both experts, ano, primero si Sir Paul Alanis kan Feebles, ikadwa po, ika bilang geologist, MGB tabi, dyan DNR, bako na bulkan, and it's a clear case of landslide over. Landslide, oo. Bako din po siya sinkhole. Ang bana-bana ba ang iba ba kada sinkhole? Naman po, bako man po siya sinkhole. Tabako man siya limestone area. Ay, opo. Ultramafic rocks or peridotite ang specific na pangaran ka mga gapo duman. Nabako man siya prone sa sinkhole formation. So, well, yun po yung pinaluwasan nga ng study dati, landslide, no? Pag nagduman sa timik ang last year, Opo. base duman sa interview kay Director Molina, nagset pagka siya ng tao, pero kaibanan pa kayo si Mayor Arandia Kangkin na nagduman sa taas. Tapos, siguro sagot ko niya, sige pang abante. Ta may duman sa may crown niya na bigaabot. May mga cracks pa man duman na nagtataon ng idea na pwede pa talaga siya magrasay pa ulit, mag-abante pa ang pinaka-landslide. Magdakula pa kumbaga. So, sige pa ang sipak tabi at engineer. Iyo po. Opo. Oo. Ang karahayan lang po, sir, tawara man tao na naka-start duman. Ang barangay Panganiran, yaon pa sa may inutan, sa may upstream portion, sa ibong na riverbank kang Panganiran River. Medyo may distansya man hali duman sa may, kung sa inag sangput ito dati bagang deposito kang debris flow kang Typhoon Tisoy. Opo. Iyo nga ni sa kuyang parang yung next na logical question is kumusta igwaning mga habitantes sa baba kan bulod na pwedeng abuton immediatamente kan rasay kan daga kung magparapadagos ini engineer? So far wala man po, sir. Ang ano lang duman, ang at risk lang duman itong kabasan tapos itong yugan duman sa baba. Ito po ang nadidistroso pag kung halimbawa mag-ulit-ulit na magsangkot ulit hanggang sa baba so debris flow na bigaabot. Pero sa Munyan po, dai pa man karo, dai ko lang sure kung nakaabot na naman ulit Munyan duman sa tagod sa Panganiran River. Kasi posibleng ang nagkataon ning malabog na tubig duman sa Panganiran. So baka sa mga dati pang bigbaba dati kang pouring pag-landslide niya. Ay, opo. Takasuhapon kaya nagsakat duman sa MDRRMO Chief Noel Ordonia ito so findings ninda na trigger nga ni kay itong so kaaditan bagakan mga residentes na naobserbaran nga ni itong so inabot so sa indang kabasan ni laboy mga debris pati gapo dahil na nga ni na atindira dahil na ito pwedeng ikultibar pa buda so salog yata nagkolor brown. Now kumo daay maning mga habitantes duman na naka-star na pwedeng abuton immediatamente. Pero vegetation area, madam, igong kanyugan, igwanin pwedeng mga dumano na pigkukultibar ining mga iyaon duman. Anong abiso tabi nindo? Kan hapon kaya may nag-share sa ko kay itong ano nindo sa Facebook. Sa Facebook ba ito live? Opo, so live me. Naka-anchor, garo ika naka-anchor ka ito tapos may big interview ka mo. So kaya pag after ka ito ka na dangog ko ito, ikapudan ko si MTRRM o pahapon. Tapos, iyo man confirm man niya na ang nahiling nita, ang nadanyaran man sana so, kabasan, tapos itong may mga nyugan man nga ni. Tapos sabi nga niya, igwada siya ng mga drone shots kang nagdumansinda, tapos asindang sample. Didarahon daan niya ngunya na agad dito sa opisina. Yan. Madigdida siya ngunyan, opo. Ay, opo. Di salamat tabi, engineer, ano, at least araw kayo ni nagtatarabangan kita para sa tamang informasyon and tamang aksyon kan publiko. Iya po, okay. Opo. So, ano, engineer,
sa saindong pag-aadal bilang eksperto, duro-diretso pa yan? Sana dahil na magpararasay pa yan, tabi? Pwede po talaga yan mangyari so pick up na mag-reactivate ang landslide. Sabi ko nga ni, once na nagkaigwa kaning sarong landslide, magwawalat yan ni garutin tugod bagang pader, duman sa pinaka-crown niya. Ang abot po kayan, sharp kang landslide. Ayun, naputol na. Sandali, naputol na nga. Tabi, engineer, sandali, i-redial ta. And makuha na lang kita conclusion kay Engineer Arlene, And standby, masunod man sa Bading Jimmy, makuha lang kita taon-taon, ha? Bading Jimmy, standby, masunod ka, ma-time check lang kita pagkatapos ni Engineer Dayaw, po. Yan, naputol na kasi. Engineer? Engineer? Opo, naputol. Apo. So, please go ahead. Duman sa naputol mong pigtataram. Go ahead po. Yan po pag nag-landslide, magwawalat yan yung tig-apod na sharp na tig-apod. So, tindugon baga nagaro pader. Duman sa kung saan nagpupuon ang landslide. Duman yan, itong tindugon na pader, syempre, prone po ito sa landslide. Halos vertical na siya. So, madali siya mag-rasay. Pero, sa mga occurrences siguro, hindi bako na paras ka itong kagrabe kang like so nangyari kang Tisoy unless magkaigwa ko ulit kita ning sarong bagyo halimbawa na or tail end ng cold front na sigisiging uran, halangkawon ang rainfall na magbagsak, then baka pwede siya mag-trigger ulit in mas takula or mas takula pang landslide. Pero yung mga saradit man sa ng pag-uuran, pwede siyang mag-igwa ning saradit man sa ng landslide na duman man lang sa laog ka itong sharp mangyayari. Dahil naman pwedeng magdalagan pababa ng harayoon. Opo. So, kung saradit man sa ng uran. Opo, kung saradit man sa ng uran. So, Opo. Kung maluya man sa na so volume kang uran. Oho. Pero what would be your advice sa mga may mga pigtatano, mga pigbisitang mga panano, pigasikaso tabi engineer? Ito sa ngunyan, itong na-damage na kabasan, so may mga tanong pagdating paroy, dahil man ito matubo na ang paroy duman. Ta syempre, ang paroy baga gusto ka yan, so pinong daga. So kung graba yan, may mga gapo-gapo, dapat halion yan. Pero kung mahipog, dipisil man maghali at mahipugo na nakapatong sa mo. Pero pwede man tiyaga-tiyagaan. Opo. Opo. Para mag-ibo ulit. Or otherwise, ibay na sinda ning crop na itatanom duman. Instead, halimbawa na rice, pwedeng gulay na or yan mga kamote, ano pa yan. Dahil na siya magagamit for rice production. Opo. Unless, sabi ko nga halion mo itong debris na may mga kaibanan na gapo, dugi, para ma-cultivar mo ulit for rice production. So, itong rice field na ito. Opo. Would it be safe, Engineer Tabe, sa mga paraoman na magbalik dyan sa area na yan, Tabe, sa may, kumbaga, na natututukan kan pwedeng dalaganan kan landslide? Sabi mo baga, kung man diit man sa nang oran, maloy man sa nang oran, dai man Tabe yan ma-flow over? Pwede man, kung bako mauran, dikit man sa ng uran, pwede man din i-cultivar ito. Pero iwasan nila pagka halimbawa may yung may paabot na bagyo, tapos ang prediction ay tawag dito, ang forecast pala kapag asa halangkaw ang darang uran, iwasan na mo na dito duman magtrabaho. Yan, opo. Sige Tabi, Engineer, salamat din maray sa informasyon, at least na clear ta na yan. So mga yaon duman na nag-antabay, natabangan ta magkaigong peace of mind and right information na naipabot na Tabi. Engineer, kung ikaw kang dagdag, go ahead Tabi. Wala naman siguro, kundi ito lamang sa mga nasa Piodora, no? Aramtaman sa nabaga, base duman sa pag-aadan na ginibok ang 2012, tapos ang sumunod ay 2020 na ang Piodora, dahil man na lugar ang highly prone sa landslides. So, duman sa mga lugar na ito, maski nga ito pang pag siniling mo sumapa moderate, pwede pa mag-gira ito mag-landslide. So, sa mga taong yaon duman sa laog ka itong mga moderate, high, tsaka very high hazard zones, particularly doon sa mga very high hazard zones, yung mga critical areas, ang pinakamagayon dyan, actually, ang best mitigation is to avoid, no? So, kung pwede ka man sana maglipat sa
sa safe na lugar, maglipat ka na sa safe na lugar. Ang opisina po, nagipo kaya ni Pigapod na vulnerability and risk assessment sa Deodoran, pero dahil may pa man na i-share sa INDA, so datos, to result ka ito, na dapat may 2 days kaming pa-training sa INDA, naning maintindihan nila kung paano ito ginibo and paano nila ipagpapadagos ito. So ngunyan, duman sa ginibong vulnerability and risk assessment, base po sa hazard maps na updated, ihihilingon duman, nag-house-to-house survey ito, nakalocate na gabos na harong, gabos na pamilya. So mahiling mo talaga kung sisay-sisay na pamilya ang yaon sa high hazard zone, sa very high hazard zone, sa moderate, tsaka dun sa mga non-landslide prone areas. Siring man, yun man ang ginipo para sa flood hazard. Araraman kung sisay-sisay na pamilya ang nasa pinakadelikadong lugar, sa safe na lugar. Yun nga lang, dahil may pa ina-turn over, usually dapat, pagkatapos ng survey, within 2 years, dapat ma-share namin sa INDA so results. Pero, dahil nga nagka-pandemic, na-delay ang implementation ka ito. So, baka hopefully, nabako may siya, sa 2020, ngayon na 2022, ang pigigay bumipasa na to 2019 na nawag na dahil na nagibo kang yun na kumbaga na-delay ang implementation because of the pandemic. So baka next year po hopefully mapatrain na magkaigwa na kaming patraining sa indang duwang aldaw or pwede man sila actually kung gusto ninda pwede man sila mag-request sa mo para matawan sila ka itong datos na kuno mi sang pagkibumi ka itong tigapon na vulnerability and risk assessment. Okay. Engineer Arlene, Madam, salamat sa oras sa sininformasyon. Ingat po ka mo. Okay, welcome po, sir. Thank you so much. Si Engineer Arlene Dayo po, kan Mines and Geosciences Bureau, DNR Region 5, sa tuyang nakaulay nyo na pagkagaling di po sa programa Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Oras Pilipinas, Bading Jima, sandali lang. Oras Pilipinas, 9:35. Sakto. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly.
Tara na! Salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa aligman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Bedmi Manay Jackie Makunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang aahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. The University of Santo Tomas Legazpi, the premier Dominican University of Bicol, is now open for admissions for school year 2022 to 2023. We offer nursery, preparatory, kinder, elementary, junior high school, senior high school, tertiary, graduate school, and College of Law. For more details, follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at UST Legazpi or visit us at www.ust-legazpi.edu.ph. Be a Legazpi Tomasian. Choose UST Legazpi, nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tocino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusilong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Draw, Virac Lucky Supermart, and Citizens Draw. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Matay lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Banwaan. Pio Fernandez. Sige, thank you so much, kumpadreng Nald. Balikan ta, na 3rd District, tayo mga istorya pa dyan, ano, ito sa safety po ito. Safety kan mga taga dyan sa Piuduran, ano, sa may Katburawan, Panganiran area. Dyan naman sa Pulangi, ining manunungod sa budget kan munisipyo, ano, babalikan ta ang istoryang anta si kumpadreng Jimmy kasabay kasuhapon nakahurunta naman ini si Sir June Villar, Councilor June Villar, pero mas maray na mapahimay ta pang dagdagan ta pa sa mga informasyon tadakol kitang mga gustong ipasabot po dyan sa mga Pulangi unong sa isyong iyan. Aramon ta kasabay ni kumpadreng Jimmy. Okay ang linya ni Pading Jim, Pading Nald, ano? Pading Jim, good morning. Thanks for waiting, yes. Tabi, Pade. Yes, salamat, Tabi, Pade. Pinagkaabang-abang manan na sitwasyon digdi sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Manungod ini sa pag-aprobar kan annual budget. And dari may nagpapaluwas ni kung anong bagay na iyon na ulang sa pag-aprobar kan budget. Pero yaon digdi si Kagawad Ading John Villar, Tabi pa Chairman Committee on APRO. Siya mismo ang maasigurar na kung dainin na mga kaulangan pagabot sa mga requirements, dahil man ki problema sa level ninda. Yaon digdi si Kagawad John Villar, CPU po sa angkor sa DCGB. Ano nangyari sa maabot na Lunes sa regular na sesyon? Hello, Sir Pio. Good morning po. Yes, good morning, Tabi Kagawad June. Salamat giraray sa oras, ano, si Pio giraray ini. Sir, kasuhapon na bahapyawan tanan na mapaapod ka kay tunang sa mga department heads dyan sa Pulangi, LGU, para pag-urusi pa na so sa indang kanya-kanya tabing budget na isasabay sa fiscal year 2022-2023, Tabi Kagawad. Ano po? Apa. Oh, nuarin ang initial na bungkaras kan pagpaapod mo, Tabi kayan. Over. Bali po sa aga, session sa Monday po, session regular kan LGU Pulangi. Ang committee report po ako, duman sa Sangguniang Bayan puro para i-schedule namin ang budget deliberation per department. Nakikiuron man po ako sa gabos sa department head
na ito pong gabos na inaagad kan mga municipal councilor tani pong mapadali ang pag-scrutinize, pag-ayos kay itong budget sa LGU Pulangi, dapat po maitaw man nila sa mga municipal councilor para po mapadali na po ang pag-approve kan budget for itong 414 million plus sa bayan ng Pulangi. Opo. Sa ngunyan tabi, as we speak, kagawad June, pade, nakasumitir na so gabos na mga departments kan pinaghagad na documentary requirements kada members kan sanggunian including so vice mayor provided naman tabi kang kopya. Over. Sige po, duman po sa tinaw po sa mo kay itong October 14, 2021. Iyaw na duman itong gabos na budget, tapos po ngunyan po pinag-aadalan mi digdo sa komitiba ikan appropriation kung igwa pa pong mga kulang duman sa mga inaagad mi na siguro po sa next session regular po may schedule na po ako, mataw po akong time frame kung paano po dapat matapos tani pong ma-approve na ang budget kan LGU Pulangi. Opo. Magayon na nadangog bitabi yan na pade, councilor, na tatauan mo ning time frame, tanganing dai naman magluwas na piglalay gayta dyan an oras an budget. Over. Yes po. Tani pong araman ninda kung anong pizza sinda, kung anong aldaw. Tani pong araman ninda. Aning po pag-abot man kan oras, kan pizza na naka-schedule sinda. Gabos na kaipuan kan mga councilor na inaagad sinda. Dapat maitaw man ninda. Aning pong mas mapadali po ang pag-approve kay itong budget na ng LGU Pulangi. Opo. Initabi Councilor June pade na sa indong pinagigibo na pagpaapod kan mga departments muna pagpasumitir kan mga dokumentos. Ano po, sa diri-diring kapritso o igwanin na nagmamando ka iyan sa indo na iyan ang gibuhon tabi nindo? Wala po, bali po kami digdi po sa Sangguniang Bayan. Kami po ang nag-iisip, siguro po independent body po kami. Siguro po dahil po kami pwedeng pakiaraman kan LGU, kan executive. Kami po talaga digdi po sa Sangguniang Bayan. Kung ano po talaga ang mas makakarahay po sa Banwaan kan Pulangi, iyo po ang gigibuhon kan mga councilor po kan Banwaan kan Pulangi. Opo. So meaning to say tabi Councilor June, iyan na pagpaapod nindo kan department heads, budget deliberations, pagpasumitir kan mga dokumentos, susug iyan sa mandato kan Interior and Local Government Code. Yes po. Bago po italakay itong 414 million plus na budget kan LGU Pulangi, may mga requirements man po na bago po ito itakal po sa session regular. Kaya po munang aprubahan po itong EIP, itong Annual Investment Plan, itong LDIP, ang Local Development Investment Plan, tapos po itong EDF, itong 20%. Dapat po approve gabos, tapos po ang kasunod na po kayan, ang pag-approve na po kay itong 414 million plus na budget para sa LGU Pulangi. Yan, opo, malinaw. Now, so mga nag-aakusar, tabi kagawad yun na deliberately pinag-uulang nindo ang budget. Anon mga ehemplo dyan tabi na ginibo nindo na ma-assure sa publiko na dahil ka mo nag-uulang kang budget, tandangog ko, igungani ka mo dyan in pinag-aprobaran na itong so additional para sa mga rescue vehicles, inaprobaran tabi nindo ito kagawad yun na pagpapahiling na bako pag-uulang sa budget ang pigibo nindo. Yung ani po kay itong Monday na nag-other matters po ako kay ito na sinabi ko, fixate ko duman sa sinabi ko sa other matters na bago po aproban ang sarong budget, dapat muna as committee chairman ng appropriation, ang satong vice mayor dapat endorse muna or magtaong referral sa akong opisina para po matakal na po sa session regular. Tapos po may sarong councilor na nagsabi duman na maski dahil muna approve ang EIP, automatic po daan na pwede nang i-tackle itong 414 million plus na budget. Ang sabi ko, nag-research man po ako talaga. Dapat ito pong tulo, dapat tapusin muna, ma-approvean muna sa Sangguniang Bayan Pulangi, may padala po sa panglalawigan, at bago po ibalik sa Sangguniang Bayan Pulangi, para po may schedule na po para sa budget deliberation itong 414 million plus. Yan. So, susog sa mandato kan Interior and Local Government Procedures ang pinagigibo nindo dyan. Tanganing, daimang kamo, maakusaran ng dereliction of duty tabi kagawad yun. Yes po.
Ang bali po, ang ultimong session regular may kay itong December 13, Monday. Ito pong inahagad na mga specification kay itong rescue vehicle na may markup na 200,000 from 1 million to 1.2 million, naitaw na po sa mo. Kaya po pag abot kay itong January 3, 2022, automatic pong ipinasto na po sa Sangguniang Bayan ni Saro pong Councilor Dayman pong nagupunir. Gustong sabihin po, itong inaagad kan gabos na municipal councilor na itong specification kay itong 1.2 million na itaw na sa mo. Kaya po, naipasa ko na po itong budget. Duman lang po malaog na itong 114 million para po sa sunod na session regular, itatakal na mo para po sa pag-schedule ko na per department para po makapagpuna kami sa budget deliberation. Yan. So gustong sabihin, ito nga ning sa rescue vehicle, malaog duman ito sa budget ng sa indong i-deliberate dyan. Yes po, kopya. Yan. Opo. So, iyo masanatabian na Councilor June, kung niga ka pang gustong idagdag, giraray, kaswapo na deliberate na ini and nadagdagan mo niyan kanibaw pang mga informasyones. So, pira ang kwan mo, anong projection mo no arin pwedeng matapos yan na budget deliberations tabi and i-forward sa sangguni ang panlalawigan girarayan for review over. Apo, siguro po by Monday po, ma-schedule na po kami per department. Kung pirang department po, siguro po taning mas mapadali po, siguro pwede po kami mag-schedule po mga Miyerkules. Tapos po sa susunod naman po, ma-schedule naman po kami. Tawanin po mapadali sa pag-approve. Taning ma-scrutinize man po or isa-isa namin yung budget per department. At least po, yung lahat ng budget talaga pong i-deliver namin sa mga tao hindi po sa Banwaan Kanpulangi. Councilor June, salamat sa oras. Mabuhay tabi. Pwede may pahabol ako. Mapapod si Kagawad John Villar by Monday katong mga department heads. Yan, kung cooperative. What if kung daitabi nag-appear so mga papod nindo mga department heads, anon mangyayari? Siguro po pag-arog ko yan na halimbawa po sa session regular po, may schedule po may mga tulong aldaw pagkatapos kan session regular, automatic man siguro po sila dapat mag-attender. Kung di po sila mag-attender sa ipapatawag kong budget, paano po nila i-depend itong budget nila? Paano po kung may mga katanungan kami doon sa budget nila, ba't kayo maglalagay ng isang budget na hindi naman nyo kailangan? Kaya po siguro lahat ng mga department head dapat mag-attend sila po sa may ipapatawag na budget deliberation. Sige. Thank you so much, Tabi. Kagawad John Villar, Tabi, pare. Digbilang ang bayan ka na ko lang. Abangan niya ito sa Lunes, pare. Sige. Na sitwasyon man ini, digbisan ko na ang bayan kan po lang. Jimmy Nasalita, BC, GB News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya hali dyan sa luwas. Kasabay si Municipal Councilor June Villar. Aram po nindo tabi we take it as objectively as possible. Iyan na i-explicar ni Kagawad June Villar is well within the purview o kaya nasa laog iyan kan mandato asin prosedimiento na nakapalaman po sa interior and local government. Iyan na pagpaapod sa mga department heads diyan sa Pulangi tanganing ilatag supighahaga din ng budget para sa fiscal year 2022 to 2023, bako sa naman po yan sa Pulangi pinagigibo. Gabos na munisipyo, gabos na syudad sa mga lokal na gobyerno, iyan ang prosedimento pigsusunod sa local government code, susog sa ley. Maging sa sanggunian panlalawigan, iyumanan ang piggigibo sa mandain lain na probinsyas, buda mga syudades. Ipapaapod so sa indang provincial health office, municipal health office, and so on and so forth. And maging sa Senado o kaya sa Kongreso, iyuman na ng pinagigibo. Ipapaapod so sekretaryo kan salud, sekretaryo kan depensa, sekretaryo kan edukasyon, gabos tanganing isihon. Ano po ining budget na pinaglatag nindo? Yan.
Tayang po, kaya nga ni pinag-ilihirta ang congressman, ang senador, kagawad, city, municipal, and sangguniang palalawigan members as the case may be. Kaya pinag-ilihirta sindaan sa tuyang pinagditiwalaan na maghihilingkan prosedimientong iyan, sindaan mabantay kaan. Ano? O hahaputon, halimbawa dyan sa kung anong munisipyo, ini po tabi, ika sa Municipal Health Office, ano man po ining budget mo, paki-explikar. Tanganing maaraman kung sain huhuguton ang budget na yun, asin kung sain papadumanon. Kung igunin mga suwestyones, igunin mga pag dapat nadagdagan o kaya bawasan, tad itapal halimbawa duman sa masunod, o kaya ining budget na ini, para sa anong proyekto iyan, hihilingon, so viability, so ka-importansyahan ka yan, diyan ang paghururunan tabi. Bako yan tabi sa konsepto na pag-uulang, kundi iyan po mandato kanlay tabi. Yan, o diyan sa Pulanggi. Paano man tabi nindo masasabi na ang sanggunian bayan diyan igoning dereliction of duty? Nagabos na sistema sinunod sa pag-aprobar kan budget, sa proseso kan pag-aprobar kan budget. So annual investment plan basado sa local government code, kaipuhan unang aprobaran iyan bago umabante sa pag-aprobar kan budget kan Pulanggi, bago mag-aprobar kang main budget. So local development investment plan dapat aprobaran ito. Ang LDIP, ang annual investment plan, iyan na dapat na-aprobaran. Pag inaprobaran iyan, pag napasar sa sanggunian bayan kan Pulanggi, iitaas yan sa sangguniang panlalawigan for review. Igwa man ang schedule ng sangguniang panlalawigan for review. And in the meantime, dahil pwedeng diktahan kan sangguniang bayan kan Pulanggi ang panlalawigan ng Albay na, uy, daliunin do ini. Tabada ko sana naman kaming pigal ulang ng budget. Dahil po, tan sangguniang panlalawigan, igwa man ang sadiring mga schedules iyan na pinagdideliberar man yan sa indang opisina. Pagkatapos ka na maaprobaran sa annual investment plan, ibababa na yan naman giraray sa Pulanggi, siring man kaya ng procedure sa iba pang mga munisipyo. Pag naaprobaran na yan na annual investment plan, local development investment plan, asin iba pa, na dapat makumplihan prior sa pag-deliberar kan main budget, saka pa sa na maabante naman iyan sa pag-deliberar na kaniya na main budget for the next fiscal year. Yan po tabi. So how can we accuse di sanggunian bayan of Pulanggi of dereliction of duty na sinunod din da ang prosedimento? Dahil man mapupwede na laktawan mo ang sarong proseso na pinagmamandukan lay, tanganing aprobaran mo na so main budget, dahil mapupwede. That would be a clear case of dereliction of duty. Kung laktawan mo ito, iyan po ang sala. So iyan po tabi ang sitwasyon dyan sa Pulanggi. We hope na gabos na po yan, masettle na. And yan nga ni, itong sa mga auto baga. So pagbakal nin auto, so budget na igwanin presyong arog ka ini, despite na medyo halangkaw na sukat, i-aprobado, nakasabay na duman sa dideliberon sa budget, tabi. Ano ang problema pa kayan? So that's gonna be it. Sa Lunes, mapuuna kan pag-deliberar dyan kan budget, and ang prosedimento pong iyan, that is true sa gabos na mga sanggunian bayan, panlalawigan, upang lungsod as the case may be. Ang problema sa nakainig padignalta, kung igwaning halong politika, no matter how logical ang sa imong pigigibong pagdepensa kan budget o ang pigigibong mong pagsunod, no matter how logical, no matter how legal ang sa imong pinagigibo niya na prosedimento, pirmi ka nang sasalmuganin. Paano nga kalaban mo si One, so mayor, kalaban mo si One, dahil ka na sa nang paduman ng pade. Yan sana hiwas-hiwasan po ang sa tuyang pag-isip. Yan. Kaya sabi ta na nga, pag sinalmuga na aning politika, nako, no matter how legal and how procedural ang pigigimo mo dyan sa imong opisina, pirmi nang salang interpretasyon kaniba kayan. Kaya, pero sabi na nga ni,
You can put a good thing down. Pag nasa prosedimento ka, idiretso mo yan. Taday mapupwede. Kung halimbawa, i-bypass ta ang nagkakapirang mga prosedimento diyan sa Sanggunian Bayan kan Pulangi, igilid ta so ipinagmamandukan lay na dapat na sunodon, sisayan maninimbag. Bako man itong so mga nag-interpretar na paano ngaya politika ang nasa isip ka, kaya pigulang, bako man kamo, an maninimbag ka yan, kung may mag-akusar, so Sanggunian Bayan member na iyo anday nagsunod sa prosedimento. Iyo po, sige, taon-taon ni Bapa, pakalis kan mga pagirumdom. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Sudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libre tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 6 minutos makalihis sa nalas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
An opisina kan Ombudsman sa Agham Road, Quezon City ipapasara poon ngunya na sagod sa Enero 12 dahilan sa padagos na pagdakol kan kaso nin COVID-19 infection sa saindang mga empleyados. Tinugo naman ninda ang mga empleyados na ipasunod ang work from home arrangement mantang may pagtugot man ini kan civil service rules. Sa ibong nalado ang pagsumitir nin pleadings, motion, affidavits as in iba pang importanteng dokumentos para mientras na kanselado mantang ang pagsumitir kaini mapun man sa masunod na aldaw nin trabaho. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na antivirus pa! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50
centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, asin zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, asin pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! True hero, sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay Tsak na asenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, ang tutulong sa inyo. Maaasahan nyo. Manay Jackie, ang maglilingkod sa inyo. Maaasahan nyo. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Diretso, igwa na kita ni 15 minutos lapwas alas 10 and good morning please. Go ahead man. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, nakatalaang magtiripon mo niya ang mga alkalde kan mga banwaan at syudad sa probinsya kan Albay kaibahan si Gobernador Al Francis Pichara. Sa pagkikipag-oron kan DCGP News sa tagapagtaram kan Gobernador na si Mr. Danny Garcia sa iyang sinabi na magkakaigwanin meeting ang nasamblita ng Gobernador kaibahan ang mga lokal na ehekutibo sa probinsya tangani na mapag-urunan ang mga dapat nagibuhong lakdang ngunya na may naitala ng 2 kaso ni Omicron variant kan COVID-19 sa Rion, Bicol. Kung babalikan, sigon sa tagapagtarambag o paman matapos ang taon 2021, tuminuros na nin restriksyon ang probinsya may kinaraman sa COVID-19. Partikular na ang pagtangkas kan maygot na border control dahilan sa pagbabaman kan kaso kan helang alagad, posibleng magkaigwanin pagbabago pagkatapos kan pagtiripon. Initialmente, wala pang pigluluwas na formal na desisyon si Pichara sigon sa iya kung
may posibilidad na ibalik girarayan sining nalakdang. Alagad mas kinawara pa nin pinadesisyon ang mga lokal na ehekutibo manungod digdi nangangapoda na nin pagsabot ang gobyerno probensyal sa mga albayano dahil saan objeto kan pagtiripon iyo ang madiskutir. Asin namatawanan ni na proteksyon ang mga albayano kontra sa nakakagadan na helang na COVID-19 urog pa na eksisido sa Rion Bicol ang patakot na darakan Omicron variant. Bangkitiripon ans for the formulation kan bagong policies. Yes, sabi Sir Pio. So expected na igo talagang maluwas. Ano? Roger, kaipuhan mananggad. Diyan na malaog so police power kan mga lokal na gobyerno. Tama. Yan, okay, sige. And sabi Sir Pio, latest na informasyon gikan man sa Kapitolyo. Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa istorya. And in relation with that, kumpadreng Nald sabi, grabing bonus na itinao. O buda, gulpiso na ako ayata ngunya ni John Lloyd Cruz. Grabing bonus ni John Lloyd Cruz daw eh. Ang benta ng biogesic niya. Grabing bonus. Ano naman kita kaan ng mga Pinoy, ade. Sagkudig di sa tuya, day ng biogesic. Jesus Mariosep naman kita, what's in it sa tuya? Makulog talagang payo pa di ano. Kay pon ko gayang paracetamol. Bakong nagkakaurubo sa, dai na nga ni, dahilan sa nasa, sisay daw nag-trigger ka ini adi. Ba't si John Lloyd Cruz man sana? Daing basihan medikal, daing basihan legal, daing gabos dawara sana. Oh. Iyo na nga ni. Iyo nga ni. Natadaw yan na di. Sabi ba ni Director Vera Managad Kaswapol, 8 drug company sa drug outlets dahil ng paracetamol. Pero so mga generic igwa. Say nagpoon ba yan eh? Ang face, sus. Igwa din sa Manila. Nagpo sa Manila magapano ni. Ano nakita ng mga Pinoy? Maray nga ni padingnal ta nakakatago ako niyan ta. Nagkakaurubusan naman in mga pugi. Kaya sigan tago ko. Pading Jomar. Kay puwang ko gidang biogesic pade. Salamat pade, pero dahil kang makukang biogesic sa first district. Makaulok ba kita mga Pinay? Pero di lo sumus pa di ano? Kung nakakuha ka man pade, fake. Fake ang biogesic. Ini pa di ang nangyari. Ngunya naaga pa sana. Tigdi sa tabako. Anong istorya? Madangog kami. Pasyar ako pa di sa nagkaduwang sikat na butika. Drug source. Pharmaceutical. Roger on that. Naghanap ako kay paracetamol. Igwasinda pero generic. Yan. Dahil na sa mga sikat na brand na BioFlu, Biogesic, Tempra, asin iba pa. Aha. So, magkakabakal ka man kay mga dahil baga meritbid na brand. Aha. Kundi, duman sa saro, habang may pigbakal man akong ibang bulong, may nagdulok na sarong lalaki na may mga darang biogesic na turutabla na ano pa din, naki-check. Sa ining nagdumang kong pharmaceuticals. So may pang-check bagay ni kan fake o bako. Igwasindang garo infrared. Yan. Aha. Makipatesting daw lamang nga yata ako kay nito. Duda ako kay nabakal ko duman sa gilid-gilid. Sabi kan itong sulalaki. Oo. Aha, sige. Di kinuamang kay itong mga bantay so atskaso pinaagi duman baga sa nagiilaw sa infrared. Sa ekipahin ninda. Sa ekipahin ninda.
duwang tabla itong dakula na pig filing. So saro, nagrehistro duman sa mga senyales na tunay ito. Okay. So sarong tabla dahil lamang nagluwas duman sa mga ilaw-ilaw baga na dahil nagriliwanag. Indikasyon na posibleng falsipikado. Roger on that. Ay, sabi nga ni kan babae, ano mo ngayon naisipan na ipa-check inirig di sa muya? Oho. Uda konsain mo na bakal. May pigsabing so, gilid-gilid sa nabaga. Ay, sus, dakulang istoryan pa ding dapat makuha yan kan Bureau of Food and Drugs Bicol. May paabot Roger na on yan. that. Sige. Naisipan ko ngayon, panahiling ko ngayon digdi sa Facebook, may mga picture ngayon digdi na mga warning kan fake muna ba ko? Nya, Hindi ngayon totoo. sa rong tabla, parehas ngayon kaining so, sabi ngayong fake. Uy, sus. Tigpahiling pa duman sa babae, so, ano ini, so, mga pictures. Oho. Di sabi nga ni man kan so, inapod naman sa pagdiriba, tsika daw girarin nga ni ngayon ni duman. Double check. Sinuksok naman duman Double sa check. machine. Oh. Dahil talaga nagirilaw. Ay, sus Mario Sip. Ay, bako na basta-bastang istorya kumpadring Jomar. Imba ay paabot tayo mga norin bak sa mga maabot na oras sa Lunes sa Bureau of Food and Drugs, ha? Roger on that. Oho. Ako garing pa din, nagbabakal man ako kan sa mga maintenance ko. Oho. Nakahali na sa lalaki pagkiling ko. Nyan. Gusto ko tang apoton, kung sa inya na bakal ito roman, kundi pagkiling ko tayaon duman sa balyo, na nadadangog-dangog ko mas na sororo ninda, yung mas sa pagdulok sa kukat sa tindera na ipigtatao na so binarkalang kong bulong. Pagkiling ko, wala na sa lalaki. Jesus Mario Sip Adoy. Dinagapot man ako duman sa tindera, sabi ko na paano ito, ano ito? Gayud-gayud itong susarong tablaan na nabakit ito duman sa indaw nga ito, basta tinuro duman da sa ditman sana. Oho. So, ito ang konfirmasyon man kad sa mga nagbabantay duman. Na pinaagi ninda duman pa di sa pang-check kang kwarta budak kang bulong. Kumbaga so scanner ninda, initially nag-indikar na may problema ining sarong tablang ini. Dahil nagdapat kung genuine, mairilaw. Okay. Minala ditong garo mga orange na nagsisirilyab duman sa ibabaw kang tabla. Oho. Pigiling ko man ang gadyan pagsuksok ka sa ruday lamang. Ay, may problema. Sige. So, iyo yan ang siguro papagingaton ta na sa naining mga parabakal. Na bigla sa nang nagkaigwang available na biogesic. Biglang nagkaigwa sa indong lugar. Duman sa day ko nga ni Aram, basta sabi ka na din ang kukupik sabi, may pigtuturo sa lalaki na, o duman niya sa argar kinay, day ko man na Aram ang consign. Pero, sigurado kung bako duman sa darakulang, napakal. Oho. Oo. So, siguro, paano daw yan? Sige. Alangan man nakada magbakal, may darang pang-check. Iyo nga ni, sige. So, iyon pa diyan na istorya, na mismo ako na damog ko na experience ko kasubago nagbakal ako kan sa kuyang mga bulong. Roger, sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, compadre Jomar. Bako yan basta-basta istorya na nagbutwa dyan sa Premier Distrito sa lugar ni compadre Jomar. May seemingly baka falsipikado na mga paracetamol na yan na biogesic. Ano pa dignal? Sa imbaya ini look at the power. Baka masapakan pero siguro sa Facebook buda sa bareta, let us all be responsible and analytical user kan sa tuyang IT account internet tabi. Sa Manila ang naglangkaw so kan Tagulpin Trangkaso. Matatakot kita na magbakal kita nin bulto-bultong biogesic na dai man nagpundo so factory nin biogesic na magprodusir kaan dai maning orden na kung ano pa man na ma-trigger na mawara ang supply. So reaksyon kan tawo nag-trigger kan sitos ba yan tabi nagkakakulang nga dahil na nga ni biogesic nga na
Dahil na kulang na pig-aragaw-agaw na ang supply pa ding nadano. Maray nga na ako ta nakakatago, tapig aragaw-agaw naman dan mga pugi ngunyan. Kami po naglalaom na naman na sa laog nin sarong simana na tawan may kamuning serbisyo sa inisyal na simanang inikan na taon 2022. Tingog kan manuan sa pangarang kambilog na tropas. Salamat po kasi do pagantabay. Happy weekend. Viva Senyor Santo Cristo. Masunod tulos. News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod